N kre sa pa bu sabia. Cabo Verde, Cabo Verde, Cabo Verde, Cabo Verde. Ka ten dos ma Boa Vista, nha ilha, nha terra. E si N ka nasce la, é pa dança de paraíso. Já aqui, Ria. Bem ma nós. Oi gente, pa ken ki tava mais atento quando no txga na aeroporto, consegui oiá ke no ta na Ilha de Boa Vista. Isso mesmo, nós chegamos ontem, portanto hoje já não começamos a descoberta, de tentar descobrir alguma coisa ali na ilha, não saber que ali tem tcheu, tcheu coisa. A grinha assim não está na um hotel, é um hotel que está a ficar um bocadinho afastado de aeroporto. Ele tem 276 quartos, ali é um mundo, ali é moda, uma cidade dentro de uma cidade. E No ten txeu trabalhadores nasional ta trabalha li, txeu ki ben di otus ilha ki konsegui empregu nes empreendimentu. Agora, kontinua ma nos, bo ben ma nos no ba spia es hotel. Vale a pena. Nome de esse hotel onde é que não está, que não dizer, porque é uma cidade, é Iberostar. Bo bem olhar maravilha. Vou-te pensar, vou fora de Cabo Verde, é verdade. É uma ilha, ilha de Boa Vista, em que pessoas estão a apostar tcheu na turismo e esta instância turística que está construída, sobretudo para estrangeiro. A vantagem é que esta consegui empregar também tcheu nacional. Não tem pessoas de pelo menos 3 ilhas não encontrar ali, de Fogo, de São Vicente e de Santiago, de trabalhar ali nesse hotel. Bem, manos. Nós queríamos uma pequena informação assim Claro, sobre o sim, hotel. sim, sim, sim. Já sabemos que tem 276 Quartos, quartos. exatamente, sim. Foi construído quando? 2010. 2010. Em janeiro de 2010 é a data de abertura do hotel. Sim. Nós verificamos também que aqui há muitos nacionais a trabalhar aqui no hotel, não é? Sim, sim, a grande maioria do staff é realmente de nacionalidade cabo-verdiana, um 95%, sim, sim, sim. Quantos trabalhadores vocês têm? Depende um bocadinho, flutua na altura do ano, mas mais ou menos à volta de 180, 200. Ah, bom, é o que é que me dizer, porque realmente este hotel, este tem aquela vantagem de empregar nacional, o que é muito bom. E falando em termos de turistas, há nacionais que frequentam o hotel ou nem por isso? Sim, sim, nós sabemos que fossem cada vez mais, talvez depois da passagem deste programa que possa acontecer, mas realmente sim, nota-se, sobretudo no verão, de outras ilhas também vêm cá visitar o hotel, sim. E quem é o dono? Portanto, nós como Porque não Iberostar sei. fazemos a gestão do hotel, mas realmente pertence a um senhor que é italiano. Sim. Italiano. Sim. Que é uma sociedade ou só uma pessoa? É só uma funciona como uma empresa, exatamente, mas está representado numa família, exatamente. E sim. aqui dentro do hotel, o que é que podemos ver? É o programa à descoberta, nós queremos descobrir. Claro que sim, algo nós temos aqui? algumas atividades preparadas para vocês. Tem, ah, Sim, tens? sim, sim, com a nossa equipa de animação Oh, que e tudo sabe, isso. Boa, né? Bem manos, vou bem olhar. Atividade, vou bem divertir um cozinha nesse domingo, ok? Bem manos, muito obrigada, podemos Nada. ir. Não, quer dizer, estejam, estejam. Irã, boa, de onde é? Kília? E de São Vicente, vamos viver ali na Boa Vista. Ah, vos sei tudo que é jotilha, de bem, né? É. Linda, mas sabe a maneira. É nem que já o menino vive ali, diz menino. O que é que vou fazer ali? Minha é chefe sector bar e restaurante. Boa, de onde é? Medo de São Vicente. Ah, não, mas São Vicente já fica sem gente. Claro. Certeza, São Vicente, que Ficar até que sem gente, ninguém. sim. Ah, Ficar vou sem dizer que gente. trazer para ali. Tem que trazer para ali é trabalho. Porque São Vicente que tinha trabalho, bem para ali vai trabalhar. Vou chegar, vou já trabalho. Chegar, vou já trabalho. Aham. E boa, boa, de onde é? Praia. Ah, olha. Ilha de Santiago. Por isso é que es dizê Sampadjudu ku Badiu anos é cool. Bo ka é? Olha es li sim. Cool ami ntra tambe. Ki bo nome? Nuno. Nuno, bo também bo ben a procura de vida melhor, é? Exatamente. E tem tanto tempo bo dizê bo ta li? 25 ano na Boa Vista. Que Tá obrigado dreto? e bom trabalho para nós. Obrigada pa bzot tambe. Ben ma nos. A descoberta na Ilha de Boa Vista. Hoje não decidi escolhi bem para ali a cidade de Sal Rei. Não também espiar vivência de pessoas ali no centro, qual é a diferença entre essas vivência ali e que este que é gente, que é povoação cá não mostrou. Mas também não creio bem ou essa não estou algum soube explicar-nos porque que ele tem esse nome de Sal Rei. Logo, bem a nós nessa missão. Hoje que tem dormida, Looney Trump. Quem que é dono desse barco? Que ideia é essa que não se tive de fazer esse barco ali? É um Então, bar? É um bar, né? Aham. Era um bar. Aham. E depois, quando não também lida de gerenciar este lugar, meu marido tinha ideia, estava ali na Praça de Mar, na praia diante, Aham. eu tinha ideia que ficava modo um barco, Ah. então não compraste madeira e não construí um bar que fica modo um barco no meio Aham. da rua. Ah, tá, obrigada. Ok, então, obrigada, boa sorte, Inês. bom lugar, tá bom? Igualmente. Tchau. Tchau. Oi, boa tarde. Boi de Boa Vista. São Vicente Montaria tem um data dom. A data dom, data dom que te dá para vos explicar-nos porque que expô essa cidade de nome de Sal Rei. É porque antigamente ali que tinha salina de. Ali que tinha salina de. Ali tinha um salina nas ilhas. Que é que está a ficar lá na zona de Vila Cabral. Ah, ok. E depois, se não quiser vá para um ilhéu que tem ali, sim. Bom, se tu quiser vá para um É tanto ilhéu, tempo, mais ou menos. Ele é pouco, ele é 10 minutos. 10 minutos De no bote. quê? Na bote? Sim, mas eu tenho que alugar um bote. Aham. Uhum. Lá sim tem um rapaz lá sentado. E o que é que não estou lá? Naquele... Lá tem um bocote para a nossa história de Boa Vista, lá tem aquele forte que está a defender a ilha de ataque de pirata, ainda Ah, lá tem sim? que escanhar uma aquelas coisas e lá tem um farol que é bonito, Ah, boa. para além de ser também um de que zona atrativo para pesca e lá tem um praia espetáculo também. Ótimo. Tá Ok, chegado. obrigada. Então Ok. fica direito, tá? Nada, nada. Tchau. Não ganha pato, quando é aquele bom cachupa, um ponte um grogo feri, para despertar pra vida. Não ganha prato, quando aquele bom cachupa, um ponte um globo feri, para despertar pra vida. Boy, um animariado, chama na lado, não pimotado na corpo, vida injuriado, com bolso roubado, uma batente. Jovem e jovem, vou querer falar manos. Boa é de Boa Vista. Tarrafal. De Tarrafal de Santiago. Santiago. Aham. E bom, o que é que trazer Boa Vista? E trabalho. Aham. Bom conseguir? Consegui sim. Ótimo. Lita que gente do Chile também vens que é trabalho. Tchau, gente. Oh, yeah. Que leva. Esse ponto ali sim que servir só para alguém ficar a saltar na mar. Não quer servir mais nada. Serve para descarga de peixe. Aham, aham. Pronto. E pescador também está a trazer bote ali ou não? Sim, pescador está a trazer bote para ali. Yeah. Também está divirte para ali. Aham. Boa estadia para mim então. Bem, Manos? Bem, Manos. Deus meu. Dinheiro que ela nunca tem, ouro também nunca tem, petróleo que ela nunca tem, diamante também nunca tem. Dinheiro que ela nunca tem, ouro também nunca tem, petróleo que ela nunca tem, diamante também nunca tem. Mas tem mulher bonita, homem que tá luta, no mundo inteiro trabalhador. Meu povo é pobre, mas que ela quer nada, o que é que não tem? Bom, nós estamos a chegar ali num pracinha, não é um monte de gente, nunca se vê o que é que te aconteceu ali. Nós, missão é bem espiar. Você dizendo, por favor, porque é que expôs a cidade de nome de Sal Rei? Sal Rei para a moto. Aquilo agora não está sabendo. Boa de Boa Vista. Ah? Boa de onde é? Amigo de Sal Rei, Boa Vista, Sal Boa, Rei. boa de Sal Rei, mas boa que tive preocupação, não sabe? Não. Mas sal que vai para Portugal, a partir dali de Sal Rei. Bem, bem, Henrique, bom ouvir. Olha, te explicar nós, torna a dizer nós essa coisa, direito. Ah, não tinha uma explicação plausível. Dizer, mas nem que vou nome primeiro. Zé Rui. Ah, o que é que vou dizer? Que é Sal Rei porquê? Vamos dizer que esse lugar chama Sal Rei porque sal estava para Portugal, estava dali, dali de Vista. Ah, tá bom. Ok. Olha mais uma explicação. Tá bom, obrigada. Aham. É, vou dizer, vou é dali, vou saber mais que mim. Tchau, gente, um bom jogo. Lê. Boa tarde. Boa tarde. Qual é que é o como está? nome? Bem, obrigada. Juvenal da Cruz Lima, conhecido Aham. por da Cruz, Boa dali de Boa Vila Vista. de Salarrei. Ah, ouvi uma coisa, nós já não é tinha coisa, escritores, autores, cantores, músicos. Este a dizer que morna nasceu na Boa Vista. É assim? A não levanta, a minha garota, sempre nos velhos da Flama, morna, nasceu na Boa Vista, assim. Ali tinha grandes cantores naquele tempo, os praticantes de música que tinha grandes, tinha influência da música ali na Boa Vista. Portanto, no, quando levanta na, no Charta Flama, a música nasceu ali na, música nasceu na Boa Vista. Sim. E a boa com Celina. Com a Celina Pereira, até que nós até fizemos já de tempo. Uhum. Menos de 40. Tá bom. Ok, Muito obrigada pela informação. Obrigado. Tchau. Me Cristo para saber. Café, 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 café. Só dá com que sabe. Café, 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 café. Só dá com que sabe. Café, café. Mipso chamani ile tsikar. Tem uma parádia. Eu tive entrar nos meus leitos. Meus criaram que tal nunca com querer casar mais tu, casar mais tu. Esse aquário não tem lá que nunca preocupar desse meu. E com cheio na vida, aventura. Estás a próxima vez. Torta Tomba massa, sabe dele, sabe tchê. Mapitot nelion, deli pregos e balets. Tomba massa, sabe dele, sabe tchê. Mapitot nelion, deli pregos e balets. Si boca fica contente, fazer ninha Ta pase bo tem djo Pa resposta di yes Si bo quer fica com Ma cuidado na di Fase mesmo ninha. E a poucos metros daquele cenário tudo turístico que não mostrar, não tá a encontrar aquele txeu falou já bairro de Barraca. Oi, boa tarde. Boa tarde. Está direito. Ah, nós é programa à descoberta. Ah, não dá ali dentro. Não queria saber vivência ali é maneira. Só te viver ali. Minha depois de falar, senhora, qualquer vivência para mim que é dele. Ah, boa, então onde? É de Santiago, Tarrafal. Mas vou bem morar ali ou não? Não, não, eu passo uma semana ali. Vou bem visitar. Familiares de morar ali? Não, não. Então vem visitar amigos? Exato. Ah, então ok. A senhora de morar ali, é? Não, não, nós é visitante. Ah, ali de passagem. É negócio ou não? Não, não, não. Nós é professores de Ilha de Santiago, no bem visita espaço. Ah, ótimo. Então moda a equipa da descoberta. É. Visitar. Olha, para amanhã está escondido de alguém. Pois é, mole. Boa tarde. Boa tarde. Não só hoje é programa descoberta? Não estou hoje assim. Ah, então para amanhã está escondido de nós. Ah, aquele, esse é negócio ou é um paródia que tem ali hoje? Não, é negócio. Tá bom. Obrigada, tchau. Oi, boa tarde. Boa tarde. Tudo bom? Aham. Yeah, me não gosto daquele programa. Estava só tá... Estava na praia antes mesmo de Beira-Mar agora. Mas estava a sentar o olhando. Essa trava zona que é Porto Madeira. Uma senhora fica espantada, pé. Agora estava só tô aí. Não voz que meu é. Ele é um programa gravado, é isso? Yeah, é um programa cool, não gosto daquele programa. Ah, boa, de onde? De Boa Vista? Yeah, meio de Santiago. Ah, boa de Santiago. Yeah, mas zona perto de Porto Madeira mesmo, Montenegro. Ah, yeah. Montenegro. Então os vão matar saudade. Yeah, yeah. Só que como tu parece para Montenegro, mas aquela parte que bate, mas horário para só lugar. E morar ali para moto? Trabalho. É bom conseguir? Yeah, Qual é que é o trabalho, você? Ah? Qual é que é o trabalho? Meu condutor. Ah, condutor. Ah, ok. Yeah, meu condutor. Eu transporto pessoal para hotel. Ah, ok. Yeah, ok. Obrigado. E nesse momento a equipa da descoberta tem encontrar numa localidade que é Praia da Cruz e é ali que não vem ao encontro daquele célebre cemitério de judeus. Aliás, esse ali sim já é um rota também que te entrar naquela parte turismo histórico. Nós ali na Rabil, eles dão-nos de uma igreja ali que é bastante antigo e uma informação que eles dão-nos que é, essa é a igreja onde é que eles fizeram o primeiro boletim oficial de Cabo Verde. E ideia é não bem visitar essa igreja. tarde, Está tudo direto? Você me adora, porque tudo vez onde você nem só Cília, me tratando é que ela está chegando na Boa Vista. E a não chegar cá? É, chega aquele dia, pois, sim. A senhora é responsável dessa igreja, uma? É, não, quem é próprio responsável, meu, é uma amiga. Aham. Sim, sim, estou gostando de ela. Limpo. Sim. É, assim. Não pode sim, sim. bem visitar para espiar maneira. Ele é uma igreja bastante antiga. Sim, a igreja mais grande, dizem, mais grande bubista. Aham. Que é a antiguidade. Como é que é o nome? Igreja São Roque. São Roque. Sim, sim. Aham. Paróquia é de Santa Isabel, nossa freguesia. Aham. Nossa freguesia não, Santa não, não Isabel. Não, altar, não vai espiar, que é? Sim, sim. É dizer, nós que ali foi ali que fazer primeiro boletim oficial de Cabo Verde, nessa igreja. É, a mim nunca soube diretamente. Uhum. Não sei, padre Zemar, poder saber alguma coisa. Uhum. É, porque... E, senhora, ainda a igreja... Você pode bem para ali, sim? Ainda ela funciona? Sim. E ali na Rabilo, o que é que não pode jogar mais? Já não é a igreja? É, ali na, na, na Rabilo tem pouco de igreja. Ali na Boa Ventura, sobretudo igreja. Aham, aham. Os gente cabeçada, lá Olaria, na cá frente é não tive lá. olaria. Que ela é polivalente, ministro está de vestir pastas. Uhum, tá bom. É, Boa Ventura tem E pouco. também está a passar dia a dia na paz. Pois de Deus. sim, pois Então, sim. obrigada, um beijinho. Nada. E a informação que não tem que uma senhora que é Dona Jovina, ali de Narrabil, trabalhava em tempos lá naquela olaria, mas assim já reformado, mas não queria falar mais ele para poder dar-nos ideia se quando surgiu aquela escola, se foi, era assim ou se ele tive alguma modificação. Bem, Manos. Não vai aquela escola de olaria? Da Que Ah, então, é dizer-nos que a senhora trabalhava lá em tempos. Em tempos, não. A minha vida foi de lá. Aham. Porque a mim comecei a trabalhar na loja, eu tinha 12 anos de idade. Uhum. Agora já me estou com 86 anos, mas como para? Uhum. É uma reforma. Aham. Maneira que a senhora aprendeu a trabalhar na cerâmica. Me aprendi a fazer louça. Uhum. Minha mãe que até gostar. Uhum. Porque ela falou, mulher era muito criança, para aprender. Mas só que me tinha que aprender, porque minha mãe tinha mais de um filho, mais de dois. Uhum. Era E para sem ajudar. circunstância, naquele tempo. Uhum. De maneira me tinha que ajudava minha mãe. Uhum. E na ajuda, como estava a ajudar minha mãe, Uhum. melhor ajuda era na louça. Você ainda trabalha naquela máquina um que, que está a fazer tijolo? Não, você nunca pude trabalhar naquele, Ah. trabalhei só a mão. Ah, só a mão fazer aqueles Só a mão, peça fazer de... potes grandes, vasos grandes, Aham. morinho, Lá torna tigela. diferente. Tudo enquanto. Lá está diferente de um vez ou isto está igual? É, é, não, quer dizer, queria assim, de diferente. Como em tempos, quando mesmo a trabalhar, era só a mão. Uhum. Mas hoje eu estou a fazer farma. Todo Tem dia trabalho. está a fazer Exato. as louças. Ok. De maneira, um bate a fazer aquele louça, um bem prender, mas bem Nunca assim. tem nenhum daqueles louças que você faz? é? Não, que tem, Ah, mas tinha por que ter acaso um para tem um recordação. forte. E sinto uns pés jovem ali assim, olha, de esconder, pera, já não, oh, mas esconder, acabou de Não, esconder. ninguém Liga vai o nome. aparecer. Hã? Ninguém vai aparecer. Boca querer? Aparecer na televisão. Ah, te querer aparecer, mas está a aparecer agora. Pera, mas está a aparecer. Oi, me liga o nome. Larissa. Larissa, li ah, boa, pessoas de boa idade, o que é que está a fazer? Li, tem escola? Brinca, estuda, fazer mandó, tinha coisa. Fazer mandó é o quê? Boca se vê que fazer mandote ali na Boa Vista, mas São Vicente também e acho que Santo Antão também. Fazer mandote é bah, fazer recado, ajudar na, na casa, mãe ou pai ou uma família está a dizer assim, vá fazer, vá dar-me um recado na tal lugar, está a dizer, mandote. Que assim? Explica, mo tem um gíria que a gente ka ta entender dizer que é mandado. E a, a bo te estudar que classe? Sexto ano. O que é que vou querer ser quando eu for grande? Modelo. Ah, modelo. Então, passa-nos um modelo lixo, mas vou ter jeito já. Fazer, fazer uma passagem ali. Não, não. Que querer. Então, má, vou ter que começar já de ensaiar. Ah, vou já te ensaiar? Ainda não. Então vou querer fazer esse ensaio bem assim? Ok. Então já não esquece, Dona Juvina, espiar aquele Ok. foto. Ok, obrigada. Dona Juvina já olhou aquele foto? O tchal, não tem um Não, então pronto. Não está não, então tá direito. Não te desejar a você agora é muitos anos de vida com saúde. Obrigada. Tá bom? E assim. Tchau. Não tem que ler. Ah, não vem dar você um beijinho, não tem bem. Ok. Tá bom, não te voltar outro dia. Outro dia. Aham. Tá Na- bom. Rabil. Ah, obrigada. E nós não também, de Linda Rabil, ali de casa, Dona Juvina, está a trabalhar na olaria, que não tinha bem sair para a rua para não mostrar, porque a rua lá, para moto, a escola de programa termina, já está a chegar. Bem lá, termina lá na rua. Bem, Marujo. Yeah. A Zona Norte tem tudo que é povoação lá assim. Agora, espiar, mostrar lá, Avelino, qual é de que as povoação, eles dão-nos ideia qual é que não pode ir bem. Precisa saber uma coisa, para, para dizer que Fundo das Figueiras é onde é que nosso primeiro presidente da República de Cabo Verde, Aristides Pereira, nasceu. E é lá também que ele tem enterrado. Ideia também é vá lá, vai espiar, mas nem que se campa, tá? E visitar que as população também de algum outro povoação deste ali que não está ali. Portanto, momento é para bo bem continuar, mas nós lá sentado, mas coi atento na essa aventura que bota bem manos. Compadre no China Sancha Bosch. Hoje é dia trago pena suar. Até um bajão na trabecata e na madrugada tem canja de capote. Tinha fly e capanata. Esse povo de morata é um povo muito sábio. Nesse momento nós estamos na estância de baixo, é uma região que está a ficar perto de Rabil, para dizer-vos outro que tudo, a povoação cá no bairro, tudo este tem esses serviços assim básicos, botou já centro de saúde, centro de juventude. Senhor, boa tarde. Boa tarde. A equipa da descoberta, você é dali de Estância de Baixo? Sim, sim, de Estância de Baixo. Sim. Ah, o que é que você pode dizer-nos dessa povoação ali? Manequelia. É uma povoação é pequenininha, mas pronto, é, em termos de pessoal, é, no outro estado, nós e tudo é unido, em senso de coisa. É, no mistério, no mistério mais coisa ali, mais desenvolvimento na, na zona, é, em termos de energia, não tem mais ou menos, água, mais ou menos, também ainda que está tudo concluído. Era isso que me tinha para falar. Ah, ok. Tá bom, obrigada Ok. então, boa viagem. Ok. Cá você tá bem, bem. Me Cristo para saber. Cabo Verde, Cabo Verde, Cabo Verde, Cabo Verde. Só dá com sabe. Cabo Verde, Cabo Verde. Boa tarde. Boa noite, ali na zona. Sim, senhora. Ah, é, o que é que vou poder dizer hoje dali de Estância de Baixo? Estância de Baixo, Zona Sub. É, assim, mas sabe do ali no verão, e nesse tempo ali sim, tem imigrantes sabem. Aham. E imigrantes, pessoas que imigraram, qual é o país mais teu? Pessoas França. França. E grencista de regresso. Sim, tem Vem esses passar férias. parentes. Né? Ah, e bota a trabalhar? Sim, Onde vai trabalhar? trabalhar na Câmara. Ah, yeah. Câmara. Câmara Municipal, Municipal que de Boa Vista. apoia a equipa à descoberta que transporte. Ok, então, contente do IOP, Ok, fica direito, tá bom? obrigado. Sim, sim. Boa sorte, tchau. A descoberta de continuar a descobrir ali na Boa Vista, as falar-nos de o deserto de Viana, que é ali onde é que não está, grinha assim, que dunas de areia, que fizeram lembrar que as dunas de Morrinho na Ilha de Maio. Não queria olhar agora, através de que a gente de Quatro Zone, quando está a trazer turistas ali nesse deserto, o que é que está a dizer? Mas agora não espia ali Chiban, okay. Chiban, vou-te continuar a te acompanhar hoje, não queria para dar-nos alguma informação sobre esse deserto de Viana. Ok, bom, deserto de Viana, ali normalmente quando eu estou a trazer cliente, nós explicar histórias que não tem acerca desse deserto. Bom, na Cabo Verde não tem que as três ilhas mais a este, que é Sal, Maio e Boa Vista, que é que as três ilhas é que te apanhas areia, né? Bom, isto a dizer por causa dessa posição de vento que não tem de sempre do norte-oeste que também para sudoeste. Sim. Então esse, ele tem que entrar na ilha, aproximadamente quilómetros de distância, né? Então, isto dizer que a areia também de Saara, né? Bom, ali no chamado mini Saara, e agora, interessante na deserto, para modos ele é diferente que de Saara, para modos ali não tem algum vegetal. Ok, tá. Não está no lugar certo para descobrir. Claro, bom tá. Visto, ele é fantástico, né? Ok, obrigada então. Já vou querer mais, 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 já vou querer mais. Já vou querer mais, já vou querer mais, já vou querer mais, já vou querer mais. Gasolina, africana é minha raça, no meu bolso é muita massa. Angolano sempre a subir, cabo-verdiano sempre a subir. Esse som tem muita carga, entra na roda e mexe, mexe. Abre a tua mente e dança, pois a vida é muito louca. Já vou querer mais, já vou querer mais, já vou querer mais. Não chega ali numa povoação, é povoação velha, segundo informações é a primeira povoação de Ilha de Boa Vista que foi habitada. Boa tarde. É bilingue? Como é que chama bilingue? Bilingue no minha. Ah, para moda agora? Esse nome minha que estou por Deixa resolver para ver lá. Meu nome é Marcos. Marcos. Não queria saber o que é que pessoas, maior parte de... Bem, por favor, pode ver ali. Maior parte da população lita vive do quê? Esperava-nos de... A população lita vive diretamente... Sempre fui desse trabalho. Não, quer dizer, pesca? Fazer, uma vez era mais em pesca e gato. Aham. Sim. Mas agora já sabe que jovens têm outras ideias que nunca saber de onde é que isto poder vá. Mas uma vez era assim, era E mas que a vida ali nessa povoação, em termos de segurança, a gente poder andar na rua a qualquer hora do dia? Não, em termos de segurança agora ainda até esta nunca tem problema. Nunca tem problema, que se ninguém. E, espera, bilingue é Benfica, né? Benfica, precisamente. Ah? Desde que minha menina é benfiquista, já saber como agora há de ser até morrer. Mas Benfica é toda hora de perder, né? Assim? Ah, é que a senhora te ri. A hora que ele te perder, me te resigna. É aquele lá. Mas ali nota mista é crianças e um adolescente. Esse jogo ali sim, outro jogar todo dia. Quem que ensina? Hã? Quem que ensina a jogar? Ninguém. Os outros aprender, os outros só? E bom. Sim. Quem que te ganha agora? Eu não sei. Então tem botar a dar. Nunca te lembro. Vou-te ganhar, vou-te lembrar quando vou-te dar. Eu só sei fazer batata. Ok. Quê? Quê? Só fazer batata, claro. Que, mas eu estou a jogar 2 contra 2, né? Mamãe, vou-te fazer batata. Eu estou a fazer. Boca de abrir, oi, grilho, oi, depois fazer. Ah? Não? Então tá bom. Então tem que vou te levar. Nunca contasse. Ok. Bem, manos. Não, conta-me as vida de vossa ali, ta fazer tudo enquanto. Mi barbeiro, mi ta trabalha, já tenho 50 anos de barbeiro. Ah! Mi tem 65. Ah, vê. E chapéu? Espera, espera, acabar de terminar esse trabalho de barbearia. Espera para trás. Oh, yeah! Ali é boa oficina de tudo coisa, né? Boca de pensar em ensinar essa juventude, essa arte de vossa. Este não é um, agora quem quer aprender é outro. Agora, essas coisas, nesses trabalhos, tinha gente que quer aprender. Mas é mesmo, vezes desde que me garoto. Ah, por exemplo, esse licinho, qual é que é o material que vou usar? É, não te chamar rebatom. É o quê? É um planta que te, te cria lá naquele tapum onde a gente vai fazer a horta. Aham. Ele te cria corrido no chão, horta. Que se corta de correr no chão mais de 3 metros. Aham, e as balões licinho? E que é leite de tambreira. Aham, tambreira, yeah. Sim. E quem que te comprou boas coisas? Não, é, esse é muito a fazer, é muito ali fora, como está participando nas feiras de, feiras de município. Aham. É, já me participei na São Sendo uns 4 vezes. Boa. E, e mais e mais. Uhum. E convocado já para um de 15 meses, no encontro de imigrantes, lá na, ali na vila. Tá bom. Na, e, ok, então. Na, na CAC. Deus pagou. Pai, Deus estava a cuidar, Virgem Maria estava por trás. Deus já boa viagem. Obrigada. Pai, Deus estava na boa, Virgem Maria estava por trás. E na nossa terra não dá sentiça. E só na nossa terra não dá sentiça. E na E na nossa terra não dá sentiça. Onde é que antes, antigamente, eu estava a fazer telha, que assim uma botelha assim, essa coisa ali assim, ele ficar tipo um cartão postal também de Ilha de Boa Vista. Boa Vista, minha terra, solta-me senta, pensa na boa, sol na poente, a minha beira-mar, uma vista monte, rochedo minha terra. Ai, Boa Vista, minha terra, solta-me senta, pensa na boa, sol na poente, a minha beira-mar, uma vista monte e rochedo minha terra, e as irmãs, batudo nas camaradas. Meu Deus. Tem silaca, tem muito parádia. Não te inventar nos movimentos. Nós criá-la totalmente. Como querer casar mais tu, casar mais tu. Essa tua não tem lá com que preocupar desse mundo. E com cheio rabinho, aventura. Estás apaixonado. Esse caminho que vou trazer nós é cá no meio de chegar ali nessa praia, essa praia do quê? Esse nós não te chamamos praia de Tubarão, porque especialmente no verão, Aham. a hora que mar está te dá para olhar tubarão que também, que esse tubarão mais grande também limpa a barriga nas pedras. Mas não é que este a fazer barriga para limpar. Se botou já ali tem no máximo meio metro de água. E Aham. normalmente um tubarão que também é só 1,5 m, 2 metros. Bonjour. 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 On veut savoir pourquoi vous êtes visité la Boa Vista et Oui. pourquoi ces excursions ici à cette plage. Alors, Boa Vista pour avoir du soleil et des paysages magnifiques. Et l'excursion, voilà, c'est pour vivre quelque chose d'extraordinaire avec, avec mon fils et voir la, la plage de Santa Monica qui est peut-être une des plus belles du monde. En tout cas, de, que moi j'ai vu, c'est la plus belle. Oui, c'est la première fois ici. Oui, c'est la première fois au Cap Vert, oui. Ok, merci. Merci à vous. Ok, au revoir. Bye, au revoir. A descoberta, bota, tudo indica que boi é guia, né? Sim, minha guia turista, é. Aham, Minha guia. é. Agora não está ali, essa é, essa é a nossa última paragem, Uhum. depois não te volta. Essa é, essa é praia de Varandinha, Aham. e não te para só para mostrar os, os grutas até lá de baixo. Aham. Essa, é, essa, praia, essa praia é protegida, Aham. porque a partir do mês de julho a setembro, Uhum. tartaruga também ali bem desova. Aham. Então não te bem, não te, não te para ali, Aham. vais trabalhar de baixo, ver as grutas, depois não te volta Sim. para casa. Ah, bom trabalho é diário ou Sim, não, não tem dia de folga. Sim. Sim. Vou trabalhar para alguma agência, é isso? Sim, no, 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 nas agências Quadzone. Quadzone. Quadzone, aquele que dá nós que as moto que é para não bem também. Pois é. Então nós é tudo em família. Tudo em Mas não família. pode boiar que as grutas também, ou não? Sim, por que não? O que Bem é que bo- manos. Bem manos. então não vai. Bem manos. Essa pedra ali realmente é areia solidificada. Sim? Sim. Dizer que as grutas lá? Como é possível? Maneira que Olha. foi. Aham. Bem, Sim, que está a som. Ah? Aquilo era rede. Ah, é areia, sim. Mas forte, bonito, não é? Sim. Olha, Olha. aquilo é tudo areia. Certo. Aquele guia estava-te a dizer nós, pessoas e mais ou menos já te sensibilizou-te que preservação de tartaruga, e ele está a dizer nós que precisamente por isso que as que trazer que as motas de quadro roda para essa areia, porque essa altura desova, bateu, para que ter que perturbar, que é jove que tartaruga já pô. Ai, Boa Vista, minha terra, solta-me senta, pensa na boa, sol na poente, a minha beira. De paraíso, onde contas que sem problema. Vem com cheia da vida, uma aventura. Inteira essa moda boa Puta ponta, sinto saudade Sempre Cá tem mais sabe que vai no lugar onde é que pode sentir na casa. Me anda à volta no mundo, mas cá tem dois mais boa vista, minha ilha, minha terra. E se um canis, sei lá. Uma aventura, Sancho Pacha, uma vila. Esse cá tem que tem Ai Deus, I love Boa Vista. Me Cristo para você saber. Cabo Verde, Cabo Verde. Cabo Verde, Cabo Verde. Só dá com sabe. Chama a vila. Torta tem uma pareira. Mesmo que morre na minha ilha, acaba neste dia. Street killer baby, shout out para todos meus primos. Explico a minha conquista, um da pista da minha família. Filho de mim, misto e peito, mais crescida comigo. Oh Deus, sinto saudade, minha terra. Esse gato Bom, a nós onde é que não é instrumento de música, não tem que entrar para não saber o que é que está a passar. A não entrar ali. Oi? Bom nome. Aliano. O que é que está a passar ali que está aqui esse conjunto? Ah? Então não é Tocantins, da Bronx. Pá? É turistas. Ah, mas eu tocar? Sim, de turistas também para aí, vão de tocar. Obrigada. Fareira, minha fareira. Sim, senhora. Ah, qual é que é o nome? Minha nome é Eugênio, mais conhecido Pedro Cruz. Eu já nessa ideia que eu tive de ver vocês Ah, banda dona para, Filomena. para ficar a tocar para turista. É porquê? Sim, é porque Tudo bem? É grande animação para turista. Tem, tem alemão que próprio dirige para me tocar, se Aham. cliente. Então, no, E nas você coisas- tocaste para os outros moeda lá, que é assim? Sim, senhora, lá assistimos, aceita moeda, quem quiser. E ali também tinha o turista durante. Sim, né? por isso também tinha o turista para uma de, eh, estrada. Uhum. Foi Já- feito gato novo, foi grande Aham. coisa para Ótimo. para Boa Vista, para Boa Ferreira. Aham, agora dá-nos um coisa lá que nós é turista na Boa Ferreira Sim. também. Fareira, mini Fareira, Fareira, mini Fareira. Moradinha sem igual, hoje entre ti dentro de mim. Mini Fareira, onde é que vai onde liga? Moradinha nem é filho. Mini Fareira, tu gente, Fareira, namorada, onde é tu nasce? Fareira, namorada, onde é tu nasce? Moradinha sem igual, hoje entre ti dentro de mim. Menina Fareira, onde é que vai onde liga? Moradinha nem é feio. Menina Fareira. Senhora, você está desculpando. Está como hoje tem festa da Boa Fareira. Não estou na festa, hoje não estou na festa, Nossa Senhora Então, da Paz. qual, qual som de clube que está achando? Não, mas não é, Mas, não é você de qualquer tentar maneira, nem fica satisfeito. Não está tudo junto. Exatamente. Nós tudo estamos Ouvi uma coisa, agora nem não vou fazer a maneira que é vida ali. Beli, beli, beli. Ah? Maneira que é vida ali. Ah? Vida ali não está batendo Bata passar dia a dia, desote Nossa Senhora da Paz, desote paz. É, então se vira que não se festa, estou a correr tudo na paz, porque assim não é Nossa Senhora Mas da Paz. normalmente essa região é paz também, Não, desote. graças seja Deus, não te viverem tranquilo. Tudo gente ali, com cheio, tudo gente, é? E tudo gente, não tudo gente, não está tudo direito. E boa, qual é que é boa trabalho? A minha calinha, mercearia, Botem, muito trabalho. botem boa lojinha. Há uma mercearia que vou-te receber também turista. Beli! Zobel é a turista. vem. Ah, quem que é bom na crioulo? Olha aí, turista de crioulo. O que vou te dizer? Não, turista. Ah, boa não é turista. Não, boa é... Ramiro. Ah, dizemos. Seis anos. Was hast du Leben? Seis anos. Ravi, Ravi, Ravi. Não, então já boa é de Boa Vista. Boa já boa é de Boa Vista. Boa é dali, boa nascer ali então. E bom. Seis Vou também anos 6 anos. agora, sim. Aham. E qual é que é a sua função ali? O que é que você diz? Eu tenho hotel. Ah, fala restaurante. devagar, por favor. Ah. Se... Fala mais devagar, só eu que te entender. Mais devagar. É, vocês são donos de algum hotel ou restaurante? Tem algum Não, negócio? fazer excursão com carro na ilha. Ah, ótimo. Sim. Tá bom. Ah, ok. E vocês gostam da Boa Vista? Sim. Aham. Gosta? Tá. Gosta muito. Ok. Tá, obrigada. Obrigada. Tá. Tchau, Boa sorte. tchau. Tchau. Você aprendeu a fazer chapéu? Ali no Boa Vista. Ah, você aprendeu. Você só alguma pessoa ensina a você? Aprendendo só que ensinar fez. Aham. E, mas que chapéu é famoso. Ah, esse é famoso. Olha um. Senato. Sim, senhora. Vou aprender a fazer chapéu. E sim, mas só que diz que ele parla assim, mas cozinha ainda não. Que diz, mas nem vou te fazer. Que diz É cozida. Hum? Cozida normalmente é assim. Agora para bem fazer assim, primeiro tenho de fazer aquele que diz. Como te fala, mas Depois de cozer. Depois Depois de cozer. Aham. Mas deixa eu dizer uma coisa, e vou gostar de fazer. Não gosto sim, senhora. Ótimo. É. Que lá é bom. Olha, já passada a avó. Que pra diz que neta. é assim. Ah, que diz esse ali. Aham. Ah, aquele lá que é cadite e depois vou ficar a rodear. Assim. Exatamente. Ué, yeah. sabe? Que ele já é de Itambé. Ok, obrigada. Grande coisa, bom só te aprender. Exato. É bom a gente vai te aprender coisa de nossos avós, de nossos pais, ok? E se encanecer lá, ao Deus, lá de Boa Vista. Me Cristo para saber. Café, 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 café. Só dá com paciência. Café, café, café. Só dá com paciência. Não tive que fazer aquelas paragens, cá você vê que nosso programa é assim, o não te bate apanhar o que é que não chapa caminho, mas finalmente, a nós chegar na povoação de João Galego, a primeira impressão é que ele é uma povoação super tranquilo. Boa tarde, boa tarde. Boa tarde. É, não tens ali uma povoação bastante tranquila. O que é que a juventude está a fazer ali? Não, Nas não. vagas. Não, ali que tem nada muito grande, assim, não está na PC, onde vive uma cozinha na praça. Aham. E nunca está ali, me da Holanda, mas Aham. queria sempre estar de férias ali, mais semanas. Boa nascer na Holanda? ou- A nascer na Holanda, sim. Aham. E maneira que. Gente, nós cabo-verdianos na Holanda, maneira que este está de lá. Ah, me está de lá. Viver direito, ou- Não, me está a viver direto, me está para a escola, me está a jogar bola. Aham. Sim, que minha vida para lá. Aham. E nós já não bem essa povoação, que é ali onde eu Boca nasceu, os pais nasceram ali. Minhas pais nasceram ali, sim, É, sim. no holandês, maneira que vou-te dizer, bem-vindo a João Galego. Bem-vindo, João Galego. Uh, yeah, goedenavond, João Galego. Ah, bem. Ok. Obrigado. Depois me Nada. ali vou bem ensinar para holandês. Sim, tá bom? senhora, pode bem, pode bem. Ok. Tchau. Tchau, tchau. Bye. Minha bate entrar ali um loja. Ali um loja, não ouvi, ah? Ah, bem, Maria. Oh, Nena Freire. Dizer, trazer-nos aquela fruta lá para não ver. Senhor, ali no João Galego, maneca, se povoação, mas até- ali tem pouca gente. Sim, nunca tem muita gente. Ali tem pouca gente. Mas é só gente alegre, simpática. É verdade. Ainda bem que não tem simpatia de Deus dá, porque todos coitados de preocupado. Ah, é vida e saúde. Olha, esse ali em cima, é seu nome? Melancia. Melancia, Onde é que que ele dá? Norte, ali no norte. Ali na... Ah, é. melancia desse tamanho, ali, chama. Simbel. Ui, uau, bacana. Tanto quilo até. Ah? 14. Ave Maria. Esse é mais grande que já dá ali. Não, tem mais grande que tem 20. Ah, magrinha assim que tem. Melancia, a gente tem mais grande. Ah, 14 quilos de Vocês melancia. trabalham para a agricultura, vocês trabalham para a agricultura. Não, não, não vem da agricultura, Ah, sim. grinha assim, mas grinha assim dá lugar de pouco coisa, mas que tem caro. tá. Obrigada. É, tá bom. Ah, não vai. Tchau. Tchau. Bem, mais nós. Oi, bom dia ou boa tarde, sei lá. Bom dia. Mas meu nome? Cláudio. Cláudio, o que é que pessoas estão a fazer ali na povoação? Está a viver mais do quê? Da agricultura. Uhum. Agricultura, mais ou menos. Quero que trabalhe mais ou menos na Tafifa. Uhum. Também tem criação de gatos. Tem integração de gato, tem os tipos, mais ou menos, cada pessoa às vezes se cria, às vezes, seis bichos, Uhum. mais ou menos nossa trabalho de agricultura. Uhum. Mais ou menos na, em Boa Vista, na Zona Norte e assim. Uhum. Não jogou, não queria baixo para aquele senhor que está a cantar aquela música que é Pedrinho. Onde é que é essa casa? Ah, Tio Lino. Aham. Volta a morar lá de cima. Então já nós vais espiar. Hã? Ok, muito Ok, então- obrigada. ok, obrigado, Tânia. Cadrete, Ok, tchau. Tá lembra mano véspera? Dinha te cantava. Ya Pedrinho, hoje que butia, ninguém cadó. Nosso Senhor é que dá boxa, boxa. Ya Pedrinho, hoje que butia. Maneira. Tranquilo. Ah, não vê se povoação, não sei, é boi dali. Agora não bem falar, mas bom para não saber o que é que é feito de Pedrinho. Pedrinho está na, na fase de preparar ser, ser sucessor, né? Uhum. Ele foi ligeiro em ser pai, Uhum. ele quer ser ligeiro também em ser vovô, não? Olha, bota que trabalho na... Sim, nós está a preparar, em princípio, dali para dali para fim do ano, princípio do próximo ano, nós temos um novo trabalho no mercado. Uhum. Bota a pensar que está a ser mesmo nível ou que está a superar? O objetivo é tentar superar. Uhum. O objetivo é que ela manter a mesma linha, com alguns, com algumas novidades, mas claro, Uhum. tentar superar, embora que faça, porque o Pedrinho é uma música que piga, Uhum. piga, tudo gente pôr na boca, mas o objetivo é que ela. Aham. Agora, quem que é Teolino? Teolino, acima de tudo, é um cabreiro. Nesse, nesse rua ali sim, que é Rua Direita, ali que ali Nhambico tem terrote. Filho de um grande tocador de violão que se chama Vitor Hugo, também que é dali da zona, companheiro Pedro Magala, que é dali, que infelizmente tem seu tempo de viver fora de Boa Vista. Se calhar por isso é que tem mais aquela saudade, mais aquele apego a essa zona ali. É um, profissionalmente é um professor, professor de física na ilha de Sal, e que está apaixonado pela música, apaixonado pela nossa terra, apaixonado pela Ilha Boa Vista. Vou também tocar, vou tocar guitarra, viu? Tocar guitarra, sim. Deixa eu dizer uma coisa, se não propor, vou quero, vou pegar aquela guitarra, vou dar-nos um... Um cozinha. Um cozinha assim, para Mesmo animar. que fosse de voz de onde, que tem problema. Mesmo que voz de onde onde, só para não alegrar esse programa, a descoberta da hoje. Tranquilo. Atenção, atenção, população de João Galeco. Pedrinho de chegar na terra, Grogo na casa, está à vontade. Homem aquele que te família sem perder, tá bom jardim na casa. Para se poder manter. Assim tá falava a mim, minha avó maneiro. Mami, coitadinho, tem seu tempo que me leva a terra. Idade de entrar na corte, nunca se pacham que te chega lá. Lembra-me na véspera? Tinha te cantava. Ya, Pedrinho, hoje que bom dia, ninguém cantou. Nossa orelha, oxa, oxa. Ya, Pedrinho, hoje que bom dia, ninguém cantou. Nossa orelha, oxa, oxa. Ah, pois. Um ano e meio depois, Pedrinho chega na terra. Primeira coisa que ele fazer foi mandar para Dom Bom. Ya, gente João Galego. Pedrinho manda flor, o tchau chega na terra. Drogo na sua casa tá à vontade. Filipe Anhamter, de facto, era de louvar a Deus. Ele mata três capotes para saber se jantou mortos. E durante esses 12 meses, mostrar quem quer a mim. Depois volta para a Faina, era tudo dita-se para notícia. Não tinha quase certeza, uma marca fica para trás. Que passa nem 5 meses, chega notícia, era um rapaz. E fica tão contente que fusca um data desse. Meu pedrinho já é papá, pedrinho tem um rapaz, meu pedrinho já é papá. Pedrinho tem um rapaz, meu pedrinho já é papá. Pedrinho tem um rapaz, meu pedrinho já é papá. Pedrinho tem um rapaz. Ya, Pedrinho, hoje que bom dia, ninguém cadó. Nossa orelha, oxa, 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 oxa. Ah, pois. Uma música daquele trabalho discográfico de Tio Lino, Lina Descoberta, nós é que tá manda. Tchau. Sucesso na boa vida pessoal e profissional, tá? Antigamente na minha zona, na mês de maio, era um corrido. Fundo das Figueiras, que é um outro povoação também. Nós temos ali uma senhora, boa tarde, qual é o nome? Libânia. Managlia. Trouxeram ali uma zona bonita, uma zona sossegote. Eu também vou ter passado férias tranquilo. Ali na Fundo Figueira, tranquilo. Nunca tem grande coisa de fazer a cabeça risco, não. Ali tem uma zona tranquilo por acaso. Então vale a pena vir visitar. Vale a pena vir visitar ali no Fundo Figueira. Sim. E a população, na maior parte, está a viver do quê? Ah, nós ali não cuida nada. Nós inspira chuva, a hora que vem, a hora que chuva aqui, não te vai para a horta. Tá bom. Ok, muito obrigada então. Obrigada. Tá, tchau. Tchau, tchau. Alô, boa tarde. Senhor, hoje não queria só saber, nós não é dessa povoação, para não convidar um pessoas, turistas, ali, o que é que não está a dizer? É meio como ali turista também, porque eu poder dizer. Ah, você é turista de viver fora, imigrante. E qual é o país você de viver? Na Alemanha. Na Alemanha, aham, tem teu ano. No ta kre programa A Descoberta, un programa totalmente alegre, mas a partir do momento que no nasce, no sabe que un dia no ten que morre. Logo, também, como no na povoação de onde é que nasce Aristides Pereira e onde é que também esses restos mortais estão sepultados, no queris bem se espiar se sepultura. Aristides Pereira, primeiro presidente da República de Cabo Verde, ele morreu, ele tinha 88 anos de idade, ele morreu em 2011. Esse campo que não quis mostrar na descoberta também. Tudo indica que está a preparar também uma homenagem ali na Boa Vista, homenagem a Aristides Pereira. Ai, Boa Vista, minha terra, sol tá nascendo, pensa na boa, sol na poente, a minha beira mar, uma vista amor. Ai, Boa Vista, minha terra, sol tá. Bom, este é juventude que, e criança também que está ali, que já sabe que a equipa da descoberta está na cabeça dos tarafos. Boa tarde. Boa tarde. Posso saber porquê, o que é que é tarafos? Acho que é um planta. Aham. E porquê que expôs por vosso nome de cabeça de tarafo? Devia ser que lhe tinham... Ali tinha um data. Ah? Ali tinha um data de aquele planta. Aham. Nunca de certeza, nunca sabia. Sim. E botou aí a programa à descoberta? De vez em quando, mas é que toda hora que a RTC está bem ali. Porquê? Já tem problema? E agora? De vez em quando não estou. Mas eu tenho que resolver esse problema. E quando ele tiver. Mas você pode olhar na Facebook, na página, à descoberta na TCV, ou então vá no site de RTC. Yeah. Que assim, se você quiser convidar uma pessoa bem para ali, o que eu vou te falar desse lugar? Bem, manos. Ui! E bom, se você quiser, o que é que vou te dizer de boa povoação? Convidar aquele senhor lá sim, vou dizer. Bem que o paraíso escondido. Então, é, bem, manos. Bem, manos! Senti na casa, senti na casa. Oi, há de chegar aquele momento que nós nunca te querer, nunca querer continuar na A Descoberta, mas de toda maneira tem outro episódio que não também fazer com certeza, só que o momento é, não tenho que despedir. Para dizer, para relembrar que esse barco ali sim, naufragar ali na Cabo de Santa Maria, 1 de setembro de 1968, a bordo, segundo consta, produtos de luxo, inclusive altos carros, que era para oferecer pessoas na Brasil e Argentina. Portanto, esse barco saiu de Espanha, quem estava a mandar era na altura o ditador Francisco Franco, e portanto era para oferecer pessoas que tinham ele apoiado. É o que está dizer, nós não queremos saber de certeza, nós não estamos a dizer o que é que não ouvi pessoas dali de Boa Vista a dizer. E não também chegar aquele momento, bom, já vou saber. Vou saber o que é que não tem a dizer agora, né? Tem bem manos, que é quando não está no programa, mas também tem Fui! E anda a volta no mundo, mas cá tem dois mais Boa Vista, minha ilha, minha terra. E se um canis, sei lá, e parece paraíso. Onde contas que sem problema, e com cheia da vida. Boa aventura. Tanche chama vila. Horta tem boa farera. Mesmo que morre na minha ilha, acaba neste dia. Let's get a baby, shout out para todos minhas primas. Explico já minha pista, da pista da minha família. Filhos de mim, de peito mais crescida que mim. Oh Deus, sinto saudades. Minha terra, desde que eu te Oh Deus, I love you, Boa Vista. Me Cristo para sabia. Cabo Verde, Cabo Verde. Cabo Verde, Cabo Verde. Saudade com sabe. Cabo Verde, Cabo Verde. Cabo Verde, Cabo Verde. Cabo Verde.